Tabuk chwng sabo swkang bat khlainai, sabo swkang ball khlainai, aboni bagwi toss khlaina thangwi tongo. Hwnkhe chwng dakti dakti chengwi mannani bagwi. Hambai. Tamni bagwi omo? Toss, toss. Batting, batting point. Bwskanai do. Head. Head. West, West G2. West G2 only. Bat first. Bat first, yeah. West G2. West toss G2. West G2, bat first. Ball do. O kainwi banyo. West Zone toss jitikha. Nong kaisa, nong kaisa. Nai nai di. Check khe. Hambai, chwng khlai mankha West Zone swkang bat khlainai na. Borok toss paikha West Zone. Swngmung tongnai, tabuk West Zone tei Khowai Zone ni oro toss khlaimani yagulo. Tabuk norokni decision tamo wngkha? Bat first khainai, bowling abono. Belai belai no hambai. Chini TTAADC ni hapang Gopal no. Tai chwng tini bohut struggle ni pore chwng tini final o kakha. Khowai district bai, Khowai district versus chini West. Chwng toss khaimani yagulo chwng West Zone toss jitiwi chwng bat first nanani siddhanto nakha. Hambai. Tabuk chati mwswnani thangwi tongo, chwng jotono yapha khorok laiyano. Aboni loge loge no Folk Music College ni swrwngnai swrwngnaijwkrok borok tangsa rwchabwi khwna rwano. All the best, all the best, all the best. Tabuk West Zone ni player rok bai sinimung nai tongo, chini tinini o pandani achukphang, eba khe president, chini borom gwnang Honorable EM, Sports and Youth Affairs, TTAADC, Mwchang Suhel Debbarma, bini loge tongo chini borom gwnang Honorable MDC, Mwchang Ganesh Debbarma, tai PU Sports, TTAADC, Amardeep Debbarma, tai sub zonal chairman rok, tai official zonal, hayang Khowaini jotono borokno kha kaham yapharwi. Kok kwrwi? Over. 16 over paimani yagulo 9. Phadi, jotono thwngwi paima ba, jotono phadi. Phadi, jotono asodi, asodi, basa. Captain basadi, tai jotono asodi. Captain basadi, captain basai tongmani, tai asodi norok. Norok asodi, obo wngkha trophy champion Tripura Cricket League T20 bagwi obo trophy rijakha. Chwng belai kheno tongthogo tei hambai rwo chini player rokno, tei aboni loge prize money. Prize money. Prize money bo rijaknai chini honorable CM bai. Prize money sir no koinai cheque rwnani bagwi. Prize money. Prize money rijaknai chini captain, 3 lakh, 3 lakh rupees, 3 lakh, 3 lakh ni cheque rijakha chini champion no, chini yapha. Tai cheque rwnani bagwi Khowai players, Khowai captain, Khowai songno yang phaiwi trophy tai cheque rwnani bagwi koyo. Norok dati dati phai, oro thani sani gana bwskango captain tai joto phai. Oro basari tai rok asugwi mano. Players rok asugwi captain bade. Asugwi bwskang asugwi bwskang asugwi. Jotono bwskang asugwi. Jotono bwskang asugwi. Tai players rok tai. Tai player rok bai thangbaikha. Tabuk obono yapharnai chini Honorable EM Sports and Youth Affairs TTAADC, Honorable EM chini borom gwnang Mwchang Suhel Debbarma. Yaphar khorlaino, tai oboni loge loge cheque rwnai. Cheque 1,50,000, 1 lakh, 1.5 lakh takani cheque kaisa, norok asugwi paiyakho, paiyakho norok asugwi. Haino hai 1 lakh rupees, 1,50,000 cheque yapharjakha chini Honorable EM Sports and Youth Affairs TTAADC, Mwchang borom gwnang Mwchang Suhel Debbarma. Phai se yaphar khorlaino, runners up mankha, zonal level. Norok bo phaidi, jotono norok phaidi, Khowai players, photo bujaknani bagwi memory. Hali chwng haino hai, moja malai na malaiya saimaya phaibaidi. Player jotono, bwskango phaidi, bwskango. Cheque nukjakma da, cheque nukjakma da. Ready? Obo wngkha West Zone TTAADC champion wngkha borok Tripura Cricket League T20 o. Aboni bagwi bongno belai belai hambai. Oro manjak phaikha chini Honorable CEM TTAADC, Honorable EM TTAADC, EM Sports and Youth Affairs, EM Fisheries, tai MDC tongo chini oro. Hambai, tamo runners up phaidi, champion rok thangwi mankha nong trophy twlangwi. Tamo runners up, nongni trophy. Joto khorok brwi MDC sir songno painai, bono medal ri thangnani bagwi, aboni pore chwng photo bujak lainai, runners up, taklaini runners up, Khowai Zone. Borok bo kaham kheno thwnglaikha, khelao to baksa painai, baksa chennai, kokrwi khali haino hai chwng kaham khe thwnglai phiwano. Dasini ang kha gold, o khai tamo silver, o khaijak. Nai. Kebo baja thangkha ayang. Yang last. Coach rok bo phaibai de, norok manager, tenager rok phaibai de. Jotono nobo kana nangano phari. Taklaini runners up, Khowai Zone, TTAADC bai organize khaijak chini Tipra Cricket League T20, borok taklai runners wngkha. Belai khe hambai. Tini chini TCL final match, final match jotono kaham kwrwng khe nukha, Khowai bai West Zone. Kaham kwrwngni bisingno khela pailaikha, je thwng kwrwng rok kwplai wngkha, boni sai teksa performance hamya rok hwnkhe tini chengkha, haiphano chini kha baijaknai kok kwrwi, 3 lakh bai 1.5 lakh omo thwng tongmani amount ya. Chini ADC o fund ni available kwrwi, haiphano chwng chini thwng kwrwng rokno chwng encourage rwnani bagwi tei borokni career bwskango swnamnani bagwi chwng opportunity rwui tongo, borokno encourage rwui tongo. Chini bubagrani saktharmung bai phainai salo bo chwng chini cricket, football, jekunu games o chwng teibo performance kaham khe thwngnairokno opportunity rwnani bagwi saktharwi tongo. Tani khe cricket wngkha jotoni sai India ni richest kaisa game. Omo o jaga o chwng tini chini career no swnai mankha hinkhe chwng cricket ni bisingtwi bo chini jubok rok bwskango agok manai. Khoroksa jubok jodi Indian cricket team, international cricket team o jodi selection wngwi thangkha hinkhe bo kaisa phai, kaisa khoroksa duljakma bai phano chini Tiprasani mwkhang chwngnai. Chwng naiwi chini Tiprasani mwkhang cricket ni bisingtwi, football ni bisingtwi, rwchapmung musuimung ni bisingtwi chini Tiprasa rokno chwng kuchugo karwnani. Nirok jotono sai mano Jharkhand ni khoroksa thwng kwrwng cricket Mahendra Singh Dhoni hwnwi. Boni swkango kebo sport o, cricket o aswk performance kaham nukjakmani yagulo Mahendra Singh Dhoni masa phaima bai Bharat borsoni emonki prithibini joto borok Jharkhand hwnwi sai mankha. Chwngbo naiwi phainai salo chini tinini thwng kwrwng rok teibo bwskang agogwi chini Tiprasani mwkhang chwng rwlangthwng, chini hasteni mwkhang chwng rwlangthwng. Belai khe hambai.